Hello guys, na you start my live video today. Hello guys, to my YouTubers, long time no see, long time no see, YouTubers. I'm so sorry, I've not been online. This my hair don reach 1 month o, so I'm trying to. I wan go see first before I do another hair. Yeah, because I actually don't want to carry this hair to carry my new hair to sea. Make sea no go spoil my new hair. So guys, help me share this live stream. If it's your first time here, share our live streams. You can support us with stars. You can support us with super chats on YouTube. You can support us with stars on Facebook. You can like, share our videos, and please subscribe to our page. Okay, guys, happy new month to every one of you, and this is the month of enjoyment. This is the month of enjoyment, month of foodie. Yeah. So, guys, what's up? July is here, and I have a lot of things to talk about, but for the sake of some of my colleagues, I just quiet. Agbons, Joel, happy new month. Yeah, happy new month. I'll just keep quiet for the sake of some people I respect so much. So, guys, please help me share this live stream. Share it, share it, share the live stream, guys. Osagumeto wagbo n'ime fu eje kekeke. Ni okpe on ya tugie ni meke na mi okata my money dey. Imie magbon ne ose ni na ikpokpegbe ye magbon. Rundama mi ami mi na ma emi de ikpokpegbe o izingbe no go me. Opiano me igho, negi lu igho no ma. Ono negi me igho, ighu zebu o amu yogwa. Runda gbona na do wa fe, iwa gbon ave se fe aji. Unu edaja ave na gbona gbona na yi to egbe. Iteme ni kpia, keri iteme ni kwo. Wa ge awe mi ese o, no wo ka me na ti wa dion. Osagun enware, ni nware ni mi o wa dien. No ma mi o wa dien. Ayi tie odion. Osagun enware, ni nware ni mi o wa dien. No ma mi o wa dien. Ayi tie odion. That was from late Chris ID, one of my best song. Awe no ma mi o ma dien, no ma mi o ma dien, ayi tie odion. So, iteme ni kpia. I sent you a message on your, you didn't reply. Really, I'm so sorry, Imagodo. I will check it right now. Where did you send the message? Facebook or, wow, Imagodo just gave me 100 stars. Today is star giving day. Ah, thank you. Happy new month. See, Imagodo, God will bless you this month of July. Anything wey you dey find, God go give you. As you just dash me these stars without say I no even ask, you just give me, I no ask. And God go dey butter your bread, take go. Thank you so much for the stars. Thank you so much. Queen, I greet you, sis. Happy new month. Okay, messenger. Okay, I will check after this. Lawo Wegwi. I no know say you sabi sing. Really? Ah, Queen just give me hope now. Iteme ni kpia, kevi iteme ni kwo. Wa ge awe mi ese o, no wo ka me na ti wa dion. Ema no ema eje me o, ema ni ma to ge ba emi ma. Ema ni ma ru de fe gbo ma wa ru da ara wo, e mu e fe ri o wa. Ena ha ke no ga to wa gbon. O isa me ge ne ra me. Ena ha ke na ga ri uji na ru da no je ve a je ve na. Osagu me to wa gbon o, ni ve fu we de kekeke. Ni ye kpon ya duge ni ma ni meke na mi okata my money dey. Thank you so much, Queen 75 star. Ruda gbona na do efe. Iwa gbon ave se fe aji. Unu edaja ave na gbona gbona na ri to egbe. Iteme ni kpia, keri iteme ni kwo. Wa ge awe mi ese o, no wo ka me na ti wa dion. Osagu me nware, Ni ware ni mi o adie. No ma mi o adie. Ayitie odion. Osagun me ware. Ni ware ni mi o adie. Ọmọ mi o adie. Hey, hey, hey. 500 stars. The first 500 stars I don see for this page. Wow. Mercy. Thank you so much, Mercy. 500 stars. Woo! Whoops. Whoops. Ah, Blessing don make record. Mercy don make record. Mercy Imaji, thank you so much. Thank you so much, Mercy. God go bless you. God go butter your bread, Queen. God go bless you. Thank you guys for your support. Thank you guys for your love. You guys are amazing. God will bless you all. Pretty Price, I see you. Good evening. God will bless you all. Ah, Mercy just do something. Mercy ti bo card o. Mona come see o. Mercy don bo card o. Hey, Mercy ti bo card o. You know that one na Yoruba slangs. Mercy, as in Mercy don create new goals for me. Thank you so much, Mercy. God bless you. Thank you so much, Queen. Thank you to all my star givers. Thank you to everybody that is watching. God will bless all of you, because if una no dey here, who I go dey talk to? So all of you are important to me. Thank you so much. For those who no fit give me stars today, some other days dey you go still give me. So thank you all. God will bless every one of you. I'm really happy. Thank you so much. So guys, happy new month. Happy new month. Welcome to the month of July, month of fulfillment, month of love, month of peace, month of telling the truth. Only me like you all. Month of standing by the truth. There's so many things lately I've been doing some investigations and my heart is so broken. You know, when your heart is broken, I don't cry, I don't laugh, I don't try. How can we human beings be so wicked to ourselves? How can? How you go see your fellow brother, your fellow sister, because you feel say you fit rip am off, you go tie am put for somewhere. Hey God, people wicked o. My ear don full since 3 days ago. My ears don full. Ah, this life is deep. It's deeper than what you can see. What me and you can see is deep. And there are so many of our brothers and sisters who are deep in bondage. I tell una one story that last time, say my reverend father actually saw somebody wey dey tie with, they turn human being to goat, they come tie him neck, they do incantations for him body. But God come still save am last last. I no come know how the story take end. But as at that time wey I hear the story, na there na I hear am reach. So many things are going on in life that you come dey wonder say na human being na dey do this to another human being. And funny enough, e go be we Edo person go dey do am to another Edo person. If we say make we really look ourselves for that Edo, we all are related. Ah, when I move back, if you say make we put light, make we put torchlight, see breeze. Agwale breeze, I mean breeze. Breeze ya mwe. You see the need for atene. So, if we say make we look ourselves, we all dey related in one way or the other. So, say I see people dey do evil to their fellow man just for you to live big life, just for you to come tell us say you get money, you come dey enslave your own sisters or your brothers just to live your own life. That is wickedness. Ah, and the devil has a place for such people. Hell. Why? Wetin we dey fight for the life? What is the need for the competition? No be t-shirt I wear so. This t-shirt na Zara I for buy am many years ago. I still dey wear am. Na Zara I buy am many years ago. Your mind ya joy. Cloth na just to cover your body. I must not go wear Fendi or this one to come do live video. Na wetin I get na I go use. But why we go dey up to that extent? Because we wan ride big car, because we wan get this one, we come dey take people money take dey do am. We come dey use people hair take dey do am. We come dey do everything just to make people look say people dey actually, ah God, my ear don full, but I no want to talk. Good evening, Angela. Happy new month to you also. Welcome, Alex. So, but the only thing I will tell you guys, it's not actually nice. E no good. Let's deviate from such acts. See, this money wey we just dey run follow so kata, kata, kata. E go your book and say, I go no. Touch and leave. If to say maybe we no go even kpai for the life again, we go just dey for the life forever. Yes, I go see say e dey reasonable. But if we go definitely leave the money one day, So what is now the need? Welcome, Cass. Big Cass or Princess. Na suppose right, but they separate am. You understand? I will say the money wey we dey fight kiti kiti kata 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 for so. Say maybe we go, if we buy, we go carry am follow body go, whether na heaven or hell. E for dey reasonable. But these things we go leave am. Who you wan leave am for? You no even know whether before your burial you go even sell everything. Una never see that kind thing before. Person go get money, go be millionaire, you go get things. Every year matter. A millionaire kpano who recently abi billionaire. If you extra one kind of property again, yeah, sagbe kene because yeah, we hear meeting control eh. Okay, obiani na the you know, how will you not be feeling? Eh, yeah, wa suffer by, yeah, wa suffer, yeah, na ball on na benokpa, benokpa. And yeah, see any yeah, ma meeting control, yeah, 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 They're already selling the properties. So who are you leaving those properties for? Do you know if that person go sell am, you go leave am? E no good no dey hurt each other. Like me, for the fact say I no like you, no mean say I go go hurt you. How can a young girl, young girl, who are the picture man, who the picture man, who the bo, who wey no bo, who be a picture, who you expecting, expecting you, they will create castle, they will come put the picture inside the expecting you, they will come dey do incantation for your own fellow human being. Ah, that one na wickedness o, wa kiobore, oh, ah, keke, keke ma. Vicky, welcome. Mosas Egbon, welcome. For those of you who are just joining us, welcome to my page, our page, everybody's page. My name is Omori Patience. If it's your first time here, please like, share our videos, like our page, follow our page. You can also support us with stars. We are eligible for stars. And those on YouTube, we are eligible for super chats. You can support us with super chat. Thank you all. Edo blog, no be small thing dey happen for this life. I dey tell you, Edo blog, e no go me, Edo blog, my brother, I greet you. The end shall tell, my lady. You are very correct. But before the end we tell, because me, no matter how I hate somebody reach, I no wan come see person say tomorrow the person come dey mad for road, I come dey happy. No, I will not be happy because na human being. Iye, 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 Mercy, Mercy, wetin happen? Mercy, Mercy, you wanna sleep with me? Eh, Mercy, don put another 500. Mercy, 1,000 stars. Oh, God go bless you, Mercy. See Mercy, oh. Iye, Mercy. Again, thank you so much. God will bless you. Ah, 1st of June, see blessings. 1st of July, see blessings upon my life. Mercy. Mercy is actually, God is actually having mercy on me. Thank you so much, Mercy. The end will not be good. That is the point. You understand? And that end, I don't want make it happen to anybody where I know. For the fact, even if I no dey follow you dey play, I no wish you bad. I no wish you make you come talk to something. But that mind, my sister, me no get that kind mind o, my brother. I just carry person picture, another person pikin. Omo ni je nye baby, 9 months of pregnancy and suffer. Come train pikin there. I come carry that woman pikin picture. Come carry am go meet one native doctor for one place, say, do this thing for another woman pikin body. Ah, e no good na. Oh, e no good. Mo check am. It's not nice. Mo stop all those things wey we dey do. All those things, all those kind of life wey we wan dey live just to impress people on social media, just to be like say you dey on top. See now, see audio wey people don send come give me now. Our aunty wey go open foundation, wey go open say he wan go give people money for wetin they call am o? People wey, mother nene ni imu eyu, igwa mia mia. Orphanage, be one, they don go record am. People don send me audio wey take dey ask people for money, 100K na bill all the people wey ask for the WhatsApp group. He tell them make they bring 100K come say they wan go orphanage. Who you want? You wan go orphanage for people wey be say they get parents for Nigeria? They will feel by themselves go orphanage. They will feel by that. Okay, wetin stop you to give your mama that 100K? Say, "Mommy, la wo wo, gume ya le la in a beggar, or gume ya ga go name areki." What stop you? Where meje wo wa? Omo hand do when we. You don go call person now, the one don record you now, don send audio come. But if I be bad person, for don come dey mock you since they laugh you. All these things, we need to stop it. It doesn't make sense. Okwe draggy, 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 draggy. And the thing, wa say, "Gbuwa, akwa re una come dey say person dey jealous." Thank you so much, Mercy. God will bless you. Wese kakabo. Sophia, good evening and happy new month, Mercy S Kitchen. You understand? Big fun. You understand? So sometimes you no dey know people wey dey, some people just dey to join you for your group. They no join you because say they love you. They wan see wetin you dey do. They wan see your ototo. And then they gbé your time now. And if not this one, this one no be, this one na advice to many of my colleagues wey dey do those kind thing. Okay, you go call person now, you call am direct, say bring 100K for orphanage. That one go record you. E record you now, e dey talk say, "See una big girl dey beg for 100K." And no be you force am make e come join o. Na she by herself come join you. But now they dey record you. Tomorrow now, all your record come go come out say you dey ask people for 100K. How you go just big person? You know how much be 100K? 100K is about 160 euro. That's about 8 euro per hour. Do you know how many hours work be that? That's about 20 hours of work. Thank you, princess. That's about 20 hours of work. 20 hours of work. Uwa, uwa, mwe, umu, ye, garo, mpa, uwa. Egbe na kana ijo ma ri eva kino we adesi. Era ma ri eva kino we adesi. Ah, Joan, thank you, Joan. Joan send me 310 stars. Ah, today na one blessing, I wan pass my highest, the highest star wey I don fit get for this live video, na be 1,700. Blessing, I wan pass am today. Because otherwise, my live video now, na me 1,500 already. Hey, una wan use stars take finish me today o. Thank you guys, I really appreciate una. Hey, see my sister o, Classic Gloria. Those are just dey try to mind my business. If not, by now, they are madam Egeleki, me viojo la danesi gbere. My dear, learn. Every day, every day now they tell you, they learn. You don't need those things around you. You want impress me? I don't know whether you dey, all those things, no, I don't know whether you dey exist. Now the truth, I don't know whether you exist, but stop taxing people for money. This money is hard to get. Wakari Nigeria, why you go log away with Bonamie? 100K per member. You add people for WhatsApp group, you can't be all of them 100,000. That make you need 50. 50 will make you 1, 5 million. Thank you so much, Edo Food. That's 100K, your call person for abroad. That's about 20 hours of work. That's how people dey receive 8 euro per hour o. Some days they receive 7 euro, depending on the work wey they dey do. Some day 10 euro, some day 9. But those 9, 10 euro, and those one wey go school well well. Your call person say make e come give you 100,000, about 160 or 70 euro wey go work for 20 hours. That's about 2 days job. You know say una dey get money free because people dey wey dey give una money. Yeah, no money free for abroad. You go sweat before you go see 1 cent. You go sweat before you go see. Even those girls wey dey even dey stand for road say, "Ah, another 100 stars, Ivie, Ivie, where say, oh, Ivie Osawe, Osabo Adeba, where say, where say." I talk am say today I go pass that 1,700 today. And 1,700 na be the highest stars I don get for this live video today. Today I believe say I go pass am. Thank you so much, all of you. God go bless you. You get? Winner. Na seed wey I put for outside o, I wan plant. I wan do farm, I go put seed. The seed don throw away. I have a live video of okara kwa, when you get one. Okay. For your place, I know they talk say depends. Some people dey wey dey work 6 euro. You pack all those money. Those wey dey do 6 euro, we wan pack, wa vi oga run pa we no go where ya ga ni ma go wa. We handle boss sisa ni ma handle boss. We to boss we boss ya we. At the end tomorrow, after all these things, na person go come out, bring the audio come out. You come dey say they are my haters, they are jealous. Everything is everything for this Facebook now, they are jealous. And you wey run after the Facebook na platform, they are jealous, they are jealous, they are jealous. Water, you wey run, no other thing wey people dey talk. And it's actually the truth. Bringing yourself so low because say you wan impress people, you no want people say na you dey on board. E no nice. Oh, e no nice. E no nice at all. Say you come go there because you wan impress me. You're not impressing me. You're only impressing your followers, because me, I don pass that stage. I dey go orphanage. There's no year wey I no dey go orphanage go dey give, but I no dey announce am because e need any orphans. E announce, na my law right from when I small. You yourself, you know. Eni mere no orphans. Ya dey me no one orphan. Ye ti mo ye, but orphan, one e nera meje. One orphanage me keep. Ya dey me ni ya announce. Na my law. Right from time. Not even now. Before I join the industry, I don get am as law. The only thing I can do is to encourage you. There's no year in our church that we don. If I tell you some kind of orphanage home wey me don go, wey una no even know. That day, somebody wan go orphanage home, na me dey actually call, I tell am where to go, because I know all orphanage home wey dey Benin, because I be Catholic. And as a Catholic, we dey visit the orphans like three, four times a year. Then the widow, we dey visit them. Father go just talk for church, people go bring anything wey you get. Dem no dey tell you say go bring 100,000. No. If na one yam na you get, if na one bottle of water na you get, you go bring am. If na one cup of beans you get, you go bring am. Anything wey you get. Come let me call Mama Ella. Anything wey you get, you go donate am. If na just one pack of Indomie, no be carton o, okpa eka ome, you go go put am. You get where we dey store am put for inside church. When e go don plenty, we come use trailers take carry am. This trailer, so we dey go there one by one to different, different orphanage. We dey go one, get one wey dey Abudu, get one wey dey Ossiomo. Many people never go that one. That one, if you go, if you be human being, you go cry, come back. That one na less privileged home. We dey really, na real life na better pass o. Classic Gloria. I tire o, my sister. Marachi, welcome. Everything is fine o, Yoruba chick, welcome on board. So that one, if you go that one wey dey Ossiomo, if you no cry, come back, you no be human being. You go tears, you go see people, you see reverend sisters wey dey take care of people wey get needs. Some wey no fit waka, some wey no fit, some wey get problem for leg, some wey get problem for eye, different cases. But anytime wey me I go, ah God, tears go run from my eyes. You see people go keep their mama for there, their papa for there. Princess o, Golden Queen, good evening. You understand? So those kind places now they like. You no go even know whether anybody bring anything come, because na wetin you get, na you go dey put for ground. I fit buy 10 tubers of yam, I go put am there. Sometimes, if we carry yam comot for church, we carry yam with trailers. We first visit some orphanage home wey dey, wetin they call this area for after Ikpoba go front that side. Some dey there. If you see some orphanage home, their state of their condition, you go actually dey cry. Wey you no even know. Na the common one na una know, the ones wey their name big, Winosa, Ronsaye, all those ones wey their name big. Some dey wey be say their name no big, but they go get newborn baby wey dey. One wey we go, they put one baby for their front before they wake up. They see baby for their domot. They no know who put that baby for there. See that condition of their foam wey they take dey sleep. So there are things you can donate, not be only food. Like that kind of orphanage, that one need foam to sleep. People no even get foam. If you see the children wey dey there, they no even get foam wey they dey sleep. Their foam don dirty, e don black. No, I didn't say 6. I said 8 euro. Somebody said 6. Depend on the job you are doing. If you are working for your local government, like you dey work for commune, for example, commune no too get money. Commune no go dey pay you the one wey government. So the highest commune can be giving you 6 euro. Government go come dey put join am for you. No be say na 6 euro you go see, but government go come top am later for you because na commune work na you dey do. Depend on where you for dey work. I talk am say 8 euro per hour, some na 9, some na 10. Depend on where you dey work and depend on how many hours you dey work. You understand? Some people dey actually dey work for commune. You no fit dey work for commune like local government. Those one dey no too get money. You no fit compare am with person wey dey work for Fabrica or person wey dey work for like my friends wey dey work for Maserati, Ferrari. Those one their money go big. So depend on the company you are working, it's not a fixed price, but the fixed normal price should be 8 euro per hour. You understand? So orphanage homes dey wey be say you fit visit, you go dey happy with yourself. You go dey happy with yourself. You come dey very, very nice. You say na Italy o, depend on your age. My friend for UK, before she reach 20 something, na 7 pound na they dey pay her. Na your age na they say they pay you those kind money. Thank you, my dear. All those one no be company work. Maybe this one na for south that side. This side, e no dey happen for this side. No, that one, you no fit follow me argue that one. My roommate, I work for UK for more than 1 year. My roommate, if your age never reach your kind age, they no go pay you that normal minimum. Go, how you go yahoo? She was small. I say my roommate, my friend, younger sister. She dey work, na care work she dey do. She was not receiving well. Because ọwọ ni sha, ọna dey fian ye age re ni zedo be bani. So ọ go affect her. Ọ ma receive when you are ya receive. Okay, Italy. Okay, okay. So orphanage home no mean say you must go share money or give food. There are some things I dey like. If you go house now, just go some orphanage, go see wetin dem need. You understand? Go see wetin dem need. Like that one wey we visit that day, that one need foam to sleep. They get food, food plenty, but nowhere to sleep. Children no even get foam. Some dey sleep for floor. So those kind ones, if you give them foam to sleep, they will be very, very happy. So we should mind what we do on social media. We should not just say, because say we don be celebrity, everything we must tax people. No, you don't tax people. And me dey like people wey dey do. If you dey tax people, say openly now, you dey tax them openly. Say, please guys, I need 50 people, 100K per person openly. Everybody dey see. And now they call open rebuke. Sometimes you go carry your phone, go dey call them for WhatsApp, send me gift for my birthday. Who we are forcing any send you a gift to your birthday? They record you now. A whole big girl dey tell person say, hope you send me gift to my birthday. Send me gift o. After you say na you be nene me, nene me, nene me, na you get money pass. I big pass you. You big pass you. Dey carry phone, dey call people make they give you money. Doesn't make sense. Thank you. Vicky said you can give medicine and clothes, not only food. That is it. But people don't know this one. They don't know that one. No, many people just say orphanage and also carry bag of rice, Indomie, bag of rice. Some orphanage, their food wey they get, they will fit chop am next 10 years, e no go finish. Because people no dey know their need. If me wan go orphanage and they first go there like 3 days before, I'll go ask the person wey dey take care of them, say, wetin una really need? I no dey carry buy something, just dey carry, dey go like zombie. No. I say, sir, madam, please, what do you guys need in this orphanage home? What is your actual need right now? If you come tell me say, we don't have foam, so three, I fit just say, okay, I can buy one. They go dey happy, they go dey relieved. But so you don carry food, carry everything go, carry camera, make they go dey video you. I carry food come. There's some things you do. Let people always know their need. E no hard. If you wan go give something for roadside, you go greet them. Like a day or two, say, I came to greet you. I'll be coming back. Good evening. Hey, Saga, that your name, say Saga must. Man, leave am there. Must Lolekia continue. Good afternoon. My beautiful Easy. Thank you so much. Everything dey, we just dey discuss normal discussions. You drive go there like 3 or 4 days before. I came to visit you guys. Even if you go there, you no even bring anything. They go still welcome you because orphanage home, you must not carry food go there to go visit orphans. Oh, James, comot for there, quick record. Orphanage home, you no need something to carry go. You understand? If you go there, I came to visit you. Oh. Na so that person tell am, that person wey come, na so that one tell am, say, so you say you big, but you no get money. You understand? So you go go there, go meet them like 3 days before. If you go there, go meet them, you come ask them, say, abeg, wetin una really need for this orphanage home? Wetin be una need right now? Like, wetin una need well well? They fit tell you say, ah, we need TV o, children no get wetin to watch. Ah, e get one orphanage home wey me and Frances go that time for Benin. Orphanage home, oh God, they get everything o, but they no get plate, like just common small plate. If children wan eat, they dey eat for inside big tray. They no get the orphanage home, the children plenty, but they no get plate to say they serve them food. A plate, any agbon plate we here. But because say most of the people wey dey run am, they no dey get money. So na wetin people dey bring come, na they take dey sustain the orphanage home. So they no even get money to go buy that. So that kind one, na you go know wetin they need, you go give them. You understand? We should stop forming like we are too big, or you come dey compare yourself, you come dey tell people say, "I'm bigger than you." Ah, man, life don pass that stage. Life don pass that stage of, "I'm bigger than you." Life don pass that stage. Say, "I'm bigger than you." Nobody wey, I no big pass anybody. No, I no still big pass me. Everybody is living their life. For the fact I no dey pay your house rent, and I no be dey buy your data for you wey take dey watch me so. Na you dey pay your bills at the end of the month. I wan take come big pass you. That word, we Benin people, we too like am. Igbera we ne gbera we. Wa gbera we, wa gbera me rie. We are rie me kaka, me kaka mu we me ni du we a, ama we tu gbera me, gbera me ne. Our own dey our body. Afianya gbegbe, afianya gbe, ẹ make no mo marie. Afianya gbe. Ẹ má wo po wa, ẹ má wo de, ẹ má wo anywhere. Ẹ má wo anywhere. Go dey bill people 100K per person. Don't be say give what you have. At least when they take give what you have, now it is even better. Not you say everybody 100K. You go form group, you come dey write 100K for everybody. All your house are everywhere. I behave very honey now. At the end, you dey put other people down for your own. They come dey feel everybody na the same. And we all are not the same. I dey like to live my peaceful life. I dey like to live my peaceful life. Ose ni na gbala ma we life mi, ose ni na si le ma. Yi si lo tu, yi koko tu, yi gwa le wahala we life mi. I no just want wahala. I no want wahala. Say you come dey talk say I better pass Fred or I better pass Agbe, Ugbo. How? But wait, I no even know your level. I no even know wetin you get. For the fact say you no dey come and come dey raise shoulder, no mean say you no dey okay. Everybody dey okay with themselves. You understand? I no dey feed you, you no dey feed me. So wetin you come dey talk say all those one na children? I better pass them. I big pass them. They are my far, far junior colleagues. Okome. Ah, thank you so much, Fred. Empty barrel makes the loudest noise. At the end of everything, after you don talk, blab finish, you come use shame and disgrace take dey end am. You wan fit in by force. See, when it comes to class, you can't fit in. When it comes to class, you can't fit in. It's not by force to fit into class. Na you dey make yourself classy. You no dey force, you no dey try to enter the class, no. If you want to be classy, try to be yourself. Try to be yourself. Try to create a class for yourself. Like, this is what I'm gonna be doing. By lipstick, if we voya dey classy. That's not what you call class. Class has to do with your kind of living, your standard of, you see Genevieve. Before you see Genevieve say you go come put bone straight, come wear red lipstick. No, e no dey. She don create that class for herself. See Kate Henshaw, the same thing. You must, the class, you must create that class for yourself. No be say you wan come, I wan come be like, you wan come be like Destiny Etiko. Try to create your own self. Try to be yourself. Destiny Etiko created her own self. She no be like anybody. She did it herself. Like, I want to be me. I want to be Destiny Etiko. Yes, let me be Destiny Etiko. But you, when they look at you, you wan come be like her, you no even know wetin take her to reach there. Very matured. If you see am, classy, you dey see the class. Go reach Omotola, Omotola barb hair that day. See the way she classy. You dey see, no be she dey talk say, I've never heard one day say Genevieve go come out for live video or come talk say I don big pass all my colleagues wey dey the industry. You want to fit in by force. Why don't you try to be you? Why don't you try to be you and be yourself? Live your life. Enjoy yourself. Wetin dey the life sef wey we just dey kpokpogbe? Enjoy yourself and be free. You wan try, you just get people. How can you have people in your mind, like you just get people for mind say these people, I must pass them? That means you think, that means you no get wetin you dey think of for life. I come dey think say, like my birthday that day, well, if not be Sharon, I for still post one picture wey dey wey I get. All of una still wish me well. The picture wey I even post, many of una no even use am. Some use another picture. But my birthday still went on. People still came and I was still very happy. People gave me gifts and all that willingly. The woman wey dash me 100K, na day before yesterday na I come know who she be. I no even know her from Adams, but she dey watch my live video. She loves me. She call person. Na even Sharon she even call. Na even Sharon na she even call. Wey she tell say she wan hear from me. Me no even get her number. Na Sharon tell me say somebody call me o, say he wan give you gift, 100K. Na say iye, like that, just like that. The woman say, ah, he dey watch me since, so he just like me, like the way I dey stand for the truth and all that. Send account. I feel say na normal people wey dey say bring account. As I give her account, my people, in 2 minutes, not even reach 2 minutes, money don enter account. Me, my phone, me, kpen, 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 edi ya mi go. Edi ya mi go from somebody I don't know before. Na day before yesterday, na Classic Glow come tell me say, see the woman wey send you money, na her Facebook be this. I come send her request. Me and her come be friends. That was the first time ever say me and her. And today I call her again to tell her thank you for wetin she do for my birthday. Because me, I be person wey dey grateful. E no easy for person wey dey UK. You know wetin be 100,000? That's about 130 pound. No easy. Do you know how many hours of job be that? Is that when me dey UK? How much they pay me per hour for the work? Me, I no do all those kind Iwina and Wari, all those kind work wey you dey do wey be say your waist go come bend. I just do small job wey be say even if na 8 or 9 pound per hour, I just dey okay with am. I dey work only 8 hours a day. I go work in the morning, come back in the evening. Thank you, Fred. You don't need that kind of life for yourself. Say you come dey form, you come dey change things. You see, e no dey hard for me to do live video. Well, you know why e no dey hard? Because I no dey change wetin I talk. I no dey lie. So e no dey hard. You see, if you dey lie, you come dey find lie wey you wan take cover am. You come dey find another lie wey you wan take cover am. You come dey find lie wey you wan take cover am. Today, I know people, I know musicians wey be my friends wey don actually beg me, don call me say, "Izzy, abeg, no bring this thing come out." I even receive one message wey me, I no talk that one because I don already promise my brother say I no talk am. People just try to spoil your name. But me, I tell una, those of una wey dey go my back, go dey write inbox to my colleagues, go dey tell them say I be bad person. They know me pass you wey dey report me to them. They know me more than you. Now you don't know wetin dey go on for our industry. We wey dey inside, we know pass you wey dey look am from outside. So you wey go dey write to my colleague, dey tell them say me I be bad person. He dey ask me, I don't know where Mr. One Dollar dey. Wey dey ask me say, wey dey tell my colleague say make he run away from me. Me, I be demon, I be bad person. Why I worry? That my colleague wey you write to, he know me well well. He know me pass you. We have been friends for years. That na colleague wey be say I fit call am, me and am go dey phone for 3, 4 hours. We go dey gist, progressive gist. So no just go bother yourself. They know me pass you because they have been with me for more than 10 years. So they know me more than you. So no just dey bother yourself, go dey write say beware of Izzy. Izzy is a demon. Okome. Iruwaja. Yeah, we get. I don already promise am say I no go post am. If na for post am, if I say I post that thing, many of una for know who e be because the person picture dey there. Una for know am. You don't need to spoil my name for anybody. People know me more than you. If I'm bad, I no go get friends for instance. For that industry, I no get who I dey follow do. I no get who I no dey follow talk. Apart from two people, finish. The rest are my friends. So who, they know me pass all of una. And I be progressive person. None of my friends wey never benefit from me. No be money o. Mamu go ni ane do toge. Mene go na munoma. Benefit in the sense that I dey try. If I no share, you must know. Yes na. So if I no share, at least I dey fit help them do their content. I dey fit, that na benefit. What are we friends for? If you be friend, you no dey fit dey share my progress. You no be my friend. I go drop music, you no fit help me share. How you my friend? You no be my friend. You no go even help me share the link of my music. You no go even help me share anything about my music. Then you say you be my friend or my movie. You no go fit share am. How you take come be my friend? You're not my friend like that. You're not my friend. Friends are supposed to help each other, build each other, and do everything for each other. But na ije na nia, emi ya fi were e. Na ije na nia baba o, emi ya fi were e o. Emi ya fi were e. Your girlfriend go say na my bestie. I'm your biggest fan. You go drop music. You no dey share link. You no dey share your music, and you go tell you say, I'm your biggest fan. How you come take be fan? Ave, ave, avo say na ya mwegbewu. Or say o. You dey follow your friend play with bad mind. You go dey follow you play with bad mind also. Thank you so much, Ugbe Prince. Ah, lele, ah, lele, gbe ku, awe, enwa ya lele hian. Nokpa we enwa ya lele hian. Some people go dey put, some people go dey write quote for Facebook wey no make sense. Iri eba ni, nwe gbewe. Nene mi, nene mi, I call people's tears, you will cry tears. My dear, now if anybody want cry tears for that industry, now you go first cry tears. Now you, now you go first cry tears because of me so that number we rack back bona ero e ka bona de e ke in de. You know yourself. E ka bona de e ke in de. Come so do na no you are west e bona e ka bona. I suffer lele we industry na imu we la dia. Ede nu kan we mi se we ma re meeting mo ye form mi go me ya de form na de ko we. Eto nu mu you ya we competition mo mo we to ni yo won. U ya me me na agbe na we rubbish ke people will cry tears. We me vie then we have vie we, let me down because I don't like to curse people on my live video. Sosa say, Sosa, good evening. You know, I dey hate people wey dey try to behave like say na dem be saint, na dem be the best person for the world. We are too good. And wetin you dey preach, you dey do am. You must practice what you preach. Wetin you dey write about, that thing you dey do am. You can hardly see me say I come write post, I come dey point finger for people, dey write post. No. If I write post, I dey pray, may we not trend for wetin yeye. Na prayer, na prayer point. I no come talk say those who have caused me tears, we cry. When me know say me dey cause people tears. When you know say you dey cause people, that thing wey you write, e dey go back to you. When you know say you dey cause people tears, sorrow, e dey make people cry. Do you know how many people actually cry inside their room wey say you no dey see? Una wan come social media, una wan come dey form say na una be the saint, una be the best person for the world, nobody be like una, una too good, una too nice, whereas the good no dey. How long are you gonna keep continue? How long will you continue to deceive your followers? And you say you love them. And you say you love your followers. If you love your followers, you should be sincere with them. If you love your followers, thank you so much, Etiosa say, if you love your followers, you should be sincere with your followers. If I'm not sincere with you, I dey deceive myself because una suppose know me for who I be. So that tomorrow, even if I no dey there, una go fit defend me. Una say, no, not be easy, easy, not be like that. But always trying to paint other people black, like say you are the best in the world. My dear, nobody wey no dey gossip o. Me gossip. Pretender, Vicky, me, that's classic Dora na guy be. Ya wan interfere, you make one loud. Yesterday we dey conference call till around 1 a.m. We dey there, we ma una, ima ninye. Since how many years? Since more than 5 years. Now, no dey do that conference call, dey come. Because we know ourselves. We fit pick ourselves. Because we trust ourselves. Man, now they go, man, no dey. And now they settle. I'm not buying any. That's the I say, sit down, sit down, you sit down, you talk, you talk. That's so friends supposed be. Na wa pa any small time wa social media. Ne, wa ya agbe na social media. Tawo se nu ki me o. Ebe si o ma se, cheshon. Tawo se nu ki me o. Ose ora. Ose ne ma gba le progress me. Ya releasing one, wetin post a link ye wo we. Uwe, I'm your best supporter. Ya release a movie, wetin post a movie me, ye wo we. I'm your biggest supporter. How are you my friend? How are you my friend? If you don't support me, then get away. I have feelings for you. I have feelings for you. Can't get out. I'm your best fan. I'm your best fan. Can't get out. Preachy Pie, I greet you. Happy weekend and happy new month. Ta, get out. Ta, get out. You have, I'm your biggest fan. I'm your biggest fan. Ta, get out. Biggest fan for mouth. You show it. Practice what you preach. If I love you, I should be able to show you the love I have for you. I should be able to show it openly. Not be say I can't love you for inside inbox, but for outside I dey form say me and you no dey play. No, no. I will video. Welcome to this page. If it's your first time here, please, you can like our page, subscribe to our YouTube channel, share our videos, like our videos, follow our page, and you can also support us with stars. I like that stars when they give me power. Or super chat on YouTube. You can support us with super chat on YouTube, stars on Facebook. We definitely appreciate you all. Vicky dey laugh. Ta, get out. Ta, get out. So let us try and try, let us try our best and be prudent in whatever we do. Let's try to do things in the right way. One day, wahala na ro. I hear say, was it day before yesterday? So somebody told me, my colleague was supposed, my senior colleague, since they find senior. My YouTube name is Ewemade TV. In the find, in our senior. You wan talk about us, this, wetin happen for January, that be December. We still dey wait. We wan hear. And please, if you dey talk, if you dey do that live video, I beg, just try to dey call my name. Hey, see my bros, oh. That's Silver Entertainment. That's Silver. Ego Sasawa. Wey pardon more, you give me stars. Baba, wey say, oh, that's Silver don book card, oh, don give me 50 stars. Thank you, boss. Iye, if I say they watch me since. If I give me stars, oh, that's Da Silver Entertainment. I'm gonna reciprocate this weekend. Agbele stars in your river. Domosa, thank you so much. I appreciate you. Wese, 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 sir. Thank you so much. Yes, so better one. If I'm your friend, I should be able to promote you. I should be able to stand for you. I should be able to do everything, because that's the only thing I fit give you. Eyi na ego ni handle moon we. Why I must say all releasing one, wetin ya pe. You dey see me here now. Some people go even dey insult me, say, you too dey support this one. I no support them. He said, Baba, he said, Baba, Kebu, where? Because they are my brothers, they are my sisters. I see Evangelistina. I see when she go do, she go show. I like the music. That be the song wey I dey play just now. She dey do am na criticize this song. I share am for my blog, Edo Entertainers blog. E get Yeva. Hey, Joy, I talk as I go pass this one seven today. Joy, thank you so much. Joy Omoregbe, West Kakabo, God go bless you. Thank you so much. Thank you so much, Joy. 100 star. Thank you so much, Joy. So, I share am. I don't know her before. I never meet her before. But because she's young, she's promising, and she has a good voice, she sings very well. So, Jesus, oh, thank you. I don reach 1.8. First time I dey reach 1.8 for stars. Jesus, thank you guys. Thank you, Kingsley. Kingsley Ogbebo, Wese Kakabo. Thank you so much. I appreciate you from my heart, Wese. Ekponu wakeri go na le o, edi yo yo. God go bless you, ma. God go replenish my pockets. For all of una wey dey watch me, wey dey follow me also, even if you never give me stars, God go bless you also. Why you stars in your yo? God go bless all of una also. Thank you so much, Kingsley Ogbebo. I really appreciate. Hey, I fit reach 2K today oh, for these stars. Oh, you remain 150 to reach 2,000. Hey, hey, I don break record be that. If I reach 2,000, I never really reach 2,000. So 1,700 na be my highest stars, and today I don reach 1,800. I don break my record, my former record. So na new record now dey so. So guys, that's the only way you can support each other. You no fit get friend wey dey sing or wey dey do meat pie or wey dey do cake. You no dey fit dey promote am. Wetin you come be friends for? You don't need to know that person before you can share their music or do. If you see wetin dey sweet for your mind, you see do am. Na support. Amen, Vicky. Thank you so much. Na support. Those women dey sing, those two sisters. Hey, I see one girl. Osas Cliff and Tina. No, they too sing o. They too sing. They don't know me before. I don't know them. They don't even know say na me dey behind that page. Many people don't even know say na me get Edo Entertainers blog. They don't know. If I see their music, I dey share am. They too get voice. Go look am now. If you go in the Edo Entertainers blog, go see wetin I dey talk. Go see performance. Go see woman dey control bands. Oh, somebody, somebody go man, so that next summer person go plan better thing, go still get money. How dey fi yan dey ni how dey to pay ni ma. Ah, those girls are good. Thank you so much, Monday. We say yes, so what to do? Okay, all na to grow Edo industry. The Edo industry wey by force they wan scatter am, they wan break am. But people still need our love. People still dey till today. Epa Akobe tell me say if I come Nigeria, he go carry me go meet some musicians for inside village wey people no even know wey sabi sing well well. And I can't wait for that day. I no fit wait to see those kind people. Say if you see some village, some musicians dey sing, they dey, hey, yeah, David just dey give me hope. Hey, David. So see, you see people dey wey dey sing wey nobody don even hear for. See how they dey sing well, they get good. I say, I can't wait to meet such people. I can't wait to bring them to you guys to see. Stella, yes. I can't wait to bring them for you guys to see. Okay, Preachy Pie, you have something to say? You can say it now. It's a free platform to say something. Anything you want to say, you can say it. Definitely. But definitely everything will be okay. Because I no dey into any relationship. See Stella, you say never see me with man one day. So you dey look me. You dey even look me after this live video. You dey see me. Abi you dey see me really for life? If you dey see me, abi na Rachel Miller na you dey. You go talk am o. Hey Stella, you guys are actually very funny. So guys, it's always good to support yourself and all that. So before I go, there's one blog I need to answer to, because the blog actually tagged me today. Wetin be the name of the blog o? Spicy Pepper. Oh, Classic Gloria still dey here. If it's your first time here, you can follow us, follow our page, share our videos. You can also support us with stars. We are eligible for stars. Now, only stars now we get for this place. So stars and you can support us with super chats on YouTube. I'm the man you guys are looking for. Okome. Wetin they call our, abeg, una know the blog, Spicy Pepper something. Jesus, you dey pass me every day. Spicy Pepper Gist blog. Okay. Spicy Pepper Gist blog. Please, can you guys help me to tag the blog so that the blog can come? What is the Edo industry issues in is taking to the Oba Palace so that they will curse anyone that was to do any? Yeah, that would be nice. That would be a very good idea. That should be a very good idea, but I'm not the one to talk about it. I never reach that power wey go do that kind thing. Na junior na we be for the industry. We no get wetin we go fit talk. Spicy Pepper Gist Blog. Thank you so much, Classic Gloria. Good evening, Susie. Please help me to tag the blog. Spicy Pepper Gist Blog. I saw your post this morning. It was not nice. You were actually cursing us, but at least you removed your post and you came back and you were trying to make a point. But in making the point, you were supposed to verify. My people, breaking news. So Germany don send Frank Victor back to Italy, trying fry pan to fire. Are you sure Germany will send somebody back to, maybe no, maybe Germany sent him out of Germany, leave Germany, then he came back to Italy. Germany can actually cannot send you back to Italy, no. One of my friend wey dey Nigeria now, na so Germany drive am comot for Germany, come go France. Germany come go carry am for France, they come go deport am. So Germany no dey send you to another country. They fit tell you say they fit give you dudu. They dey call am dum dum. Dum dum na say comot for our country. So that one is not actually our business. So this one is for Spicy Pepper Gist Blog. As a blog, what I expected from you is before you put a post on social media, you're supposed to make your inquiry. Try to make inquiry. Try to see what is happening or what happened then and all that. So first, myself, when Lady Monica played that audio that has to do with Esther Edokpayi and Destiny Ebagwa, I was very happy. That day I was supposed to go work. I go work that morning. Do you know that I slept around 4 a.m. because I dey try to listen to the audio. I reach work, I go dey doze for work. But Spicy Gist, Spicy Pepper Gist Blog. When that audio came out, if you are hearing me now, I don't know if you are watching me, Easy. I did a live video. Though that time I was not even happy with Lady Monica because e never tey wey she saga Sandoka, na that audio come out. That time she and Lolo were still friends. So when she played that audio, I commended her because it takes somebody with a good heart to play that kind of audio. Because me know say to say na somebody like Agbo, na dem give that audio, e no go play, go use am take make money. E go only dey threaten the person, go say, "Audio wey na go me akpe e." Ọmọ ni we go give we keep e, ege pe. But she went in her way to play that audio, of which we come get to know say our names, our pictures dey juju man house till today. We no know who be the juju man, but we know say our pictures, our names dey with juju person wey our colleague. You go carry your fellow colleague picture go give juju man say, "Lawo go." That audio is still with me. Except those of una wey no really listen to am deep. Me, I be very deep thinker. If I dey listen to something, I dey listen to am with my brain, my mind, everything. I dey sit down, I dey listen to am for quiet moments. Thank you, Stella. For quiet moments wey be say nothing dey disturb me, I no dey get any problem. I dey try to read meaning to everything wey I dey hear. So when Lady Monica played that audio, if I to say I fit go back to my wall, that should be 2019. E go dey far for Facebook. I actually came out. I posted where my name was and I commended her. I thanked her. I said, if not for you, we no go know the reason why somebody like Agbo dey beat entertainers every day, dey beat industry people every day. For that audio, e show say these people dey carry our name go give them say who no loyal go loyal. Na im dem mean we must loyal. All of us for the industry must loyal to Destiny Ebagwa. That was what they wanted. But my dear, that industry wey I dey, na my money I take dey do my film. I know Destiny that time wey I small, e don date like two of my friends. So na my money. Okay, you are here. Thank you for coming. Na my money I take dey do my movie. So na she make us know say our name dey go that way. Already me know before she dey play that audio, we don already get kasala inside our WhatsApp group wey I no fit talk come out. I don already accuse them because you know somebody like Agbo, if Agbo dey do live video, if he dey do live video, if una dey listen to am well, whoever send am, that person name must pour from him mouth. He must use mistake take call that name. So he actually called the person's name and I attacked that man in our WhatsApp group. So that was what is really happening in the industry, that they want us to be loyal to this person, and this person is not feeding me. It's not giving me bread. I use my money to produce my movies. So if you go back, Spicy Gist, if you go back to my page as a blogger, before you put any post down, you're supposed to verify. There's no week, even last week here, I also talked about this audio. I came out, I said, if not for her, we for no know wetin dey go on, that people should stop blaming her. She actually did something that is right. I said it here last week for those of una wey dey watch me. So you now accusing us that we did not come out. You no fit dey follow all our live video wey we dey do. Even that period sef wey we dey talk, me, I even go meet Sandoka for Manchester. We even talk about the same issue. Everybody is happy that we heard it. You understand? Me don come out several times. I mean, you know say na me be mouthpiece. So for you to accuse me of what I have been doing, you come make me feel like say I no know myself. In fact, I'm not a baby. I'm more than 18. I should know what is good for me and what is right. You have not been following me. If you have not been following me, you are supposed to apologize to me because I've done videos upon videos. Wetin you wan make I do? Make I come dey kneel down for ground, dey waka, dey go. I don do video. Since that time, I dey even dey follow up. Once in a while, I dey go her live video. That Lady Monica, I dey go her live video, and I dey always dey even dey comment because na person wey I see say she get wisdom, she smart. You can't force me to like somebody or force me to hate somebody. You understand? So tagging all of us, this same Sandoka, Classic Lawyer was not even around that time. She was on a very good journey. You know say Classic Lawyer na traveler. That time na she take come, she from Brazil come Europe, come do some business. From Belgium, she come go France. From France, she just dey, that period she dey travel. She no even know wetin dey happen. Na me even tell am wetin dey happen. Ade Gallant, I see you, sis. Imagine, I see that one, pretty price, Isaiah here. So Spicy Gist, don't not let somebody like Lady Monica, na woman wey me personally I love. You understand? Nobody never make mistake before. Everybody don make mistake. So nobody be, na me dey talk am say nobody be Superman, but that thing wey she do show say she get heart to help people, because that thing na actually help for me, because some people no go play am. Here go. Here go. Emeso pe. Ememe ma ta se yen pe. Ebo de yan mana wa ma gbin yan lórí yan. Wo se yan mana pe. Emeso pe. But ona pe, ona be ha mi ma wa be careful o. Wa careful o. Gemi ni o, wa careful. That one wey na agbono ba e pe. Oya erigo. E wa ri fun we desto. Ujere ojo ni yegwe me odigo kede account me. Oya erigo e pe ladian. So I don't know why they are dragging her. I don't know why they are making her feel like na she come do the bad thing. No, she didn't do anything bad. She did what was right. Edaya dole voji. You understand? Because if you be Benin person, you see that kind of audio, you keep am, you be on one down, you be on back. If you keep that kind of audio for your body, you see am. Audio wey dem wan take kpai your fellow Benin person, you see am, you keep am, ah, you be on back. So people dragging her don't even know what they are dragging her for. They no get sense. They no get where they wan hide put. They are all hiding behind audio. Wetin dem dey hide put? Na like the audio na Lady Monica na talk all the thing with am. No be person voice dey there. So why are they not dragging her? For what reason? To me, ime kinya buy material, inya ima gbon. So no reason that one. They no get wetin they fit do her. Spicy gist, spicy pepper gist, but they no get wetin they fit do her. But they see say if anything, nothing go happen to her. Ebo David of my sunu die. Wetin they want do her? Say she do, she's trying to save people from the hands of people. Now they come, they say, you know, reach him body. I want to reach him body. You no fit reach him body. That thing wey she do, na im drive dem comot for Facebook. Echenchona go stop. When Agbo go dey say na him stop, no be him stop Shentro. Na Lady Monica na him stop Shentro. No be him, no be Agbo stop Shentro. That audio wey she bring come out, na actually stop Shentro. They come run for Facebook, they come go form meeting. They come go form meeting. They come run from Facebook. Yeah, now you form a meeting so that we no go know wetin dey happen for inside the meeting. Yeah, let that audio make them run comot for Facebook. Shentro come. Everybody come dey fear say, "Hey, audio don come out o. Shentro, Shentro. I mean, I fear guess go awa gbe Shentro na. My what take back we Shentro. Opa iwa where they come dey hear." Keeping up with the Martels, I greet you. Hello, hi. Hola. Love, Emmanuel say you are right. No, that thing was in a phone. Na transfer dey transfer am go another phone. That one no be record. That one na voice note wey dey send go give person. Na this dey fear Madam Fabi. Okay, some still remain. I no know say some still remain. Oh, I just say e don finish. Oh. Miss Sharon say for me, Madam Monica should play the remain. I no know say e remain. Oh, I no know say e remain. You're just telling me now. Nothing, nothing go fit touch her. So don't thank God you were able to delete your post. We don't need to quarrel for here. We don't need quarrel. We don't need really. We don't need quarrel. We don't need anything wey go come. The quarrel wey dey cyberspace already don dey enough. That your post today now fit come make another quarrel come start. Abeg, my sister or my brother behind that page, wala wo wo. For no reason, Miss Sharon. For no reason. For wetin she do? Wetin she do wey bad? Okay, if na you hear that kind of audio, you know, for no play am wey dey say wey person and obo dey talk. Wahen we na, wahen we na. Na una ologo wa metin we wa ya muzo bolele tin local government we ya metin we ya metin we. Ah, serious. Ah, serious. Eh? You no get that one, Sandra. Wetin you wan use am take do? You suppose see, you suppose dey everybody phone now. Yes, I say me no sleep till 4 o'clock, and I get work to go 6:25. My bus to work na 6:25. I na 4 o'clock now I take close this my eye, or after 4. You shouldn't quarrel with her for anything. So, wawa kiyan by material. Anybody wey dey talk, make dey talk. Yes, now that one, I get me get. Oh God, I get everything as audio. I can't extract am. Sandra, Sandra, we are here, Sandra. Why I come? Hey, guy, come me. That one wey Sandra dey talk, eh? I no be everything person dey talk. Till today, I'm not sure say Lady Monica know who send that video come give her. But na there we talk and reach. Me, I be blogger. I dey find things. I no dey talk and pass there. She no know who send her. The person use fake number take send her till he come remove him SIM card from the phone. So no trace. I get all the audio spicy this gist. I get all the audio. I even get more. Just that me, I no dey like to play audio to come do this one. Say me too, I no sleep that day. Oh. I reach work, sleep. Come, na so me oh. Hey, and my work where I dey work for UK that time. Na stand we dey stand throughout for 8 hours. I total. Area you ngbe. When we take our first break around time, I no fit appear. I come go sit down, come rest my head small, close my eyes small. And na just 15 minutes break. When we take the 1 o'clock, I say, oh, when I can finish, I still close my eyes small. I no sleep where I take listen. And that audio today, na wetin God say go happen. If not, by now, aya lele surie ba ene. Maybe by now, maybe one of our enemy for don go away do away RIP. You know how many people don lost for that industry wey be say we no know how they take comot, how they take go, we no know. Some even, some wey even go sef, wetin kill them no be, ah, no sleep there, Sandra. Some wey even die sef, wetin kill them na just small thing wey no reach to kill person. They say somebody like Louis, somebody like Louis, me and am talk. Me and Louis even talk, like, he na even tell me say he no dey feel fine o. He wan go hospital. And I say, "Just go." Person wey use the leg take go hospital, he no come house back. He say Denny just dey insult Monica for nothing. Hey, I don get 50 stars o. Thank you so much, Osagie. Instead of, no, I don reach 1,900 for the first time. Abeg, make una me make this thing 2,000. Now I know say I don get 2K stars for the first time. Thank you so much. Osagie, you don give me another step ahead. Ah, I don reach 1,900 for the first time. I dey get stars, 1,900. If you have any audio, you can give to Lady. No, I no want more problem. Problem too much for social media. Wahala too much. Iye. Ah, Osagie o. Hey, the best one. Thank you, Osagie. He said another 50 stars. God go bless all of una for me o. Mama really appreciate it now. Now, Mama easy. To Jemi no ma. We're not get 10 stars. You know it is to dash somebody even 1 cent of your sweat. Not easy o. Not easy. Ha. I'm very appreciative and God go bless una. No, I won't do it to Princess. I don't want problem again. Yes, so Pretty Nicola, she help us o. Huh. She help us. Come make us know who dey and who no dey. You see this one wey out wey dey do this one. So that time, e cause, cause, cause. That make I dey lie. Dey people wey dey pretend to be friends. How I pretend? I want to know. Hey, Purity, thank you. I don get 2K stars for the first time. Bang, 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 bang. Hey! Hey, it's on a new milestone o, for the first time. I don get 2,000 stars for the first time. Bang, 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 bang. God go bless all of una for me. 2,000 stars. First time I dey see am with my eyes. Highest I don get na 1,700. Ah, you guys are amazing. God go bless all of una. Keno fiyo, keno ma fiyo. Salobo Adeba wa ya fe wa wesere gbeme. Thank you guys so much. I appreciate you all so much from the bottom of my heart. From the bottom of my, I even get one audio, eh. That one, eh. Ah, ogbonge, but one move, eh. Odonike, Odonike gwe me. One move, eh. Omeke na pegbe audio very oni. Audio very oni, eh. Man, a pebe ho. Egbe ni a vio ye flash drive, a mu are palace. Any, eh, na do a pebe social media because some juju men for Benin, eh, they no dey do well. Person carry person picture come meet, you suppose ask am, "Wetin this person do you? Who be this person?" Eh, no, ma wa mo picture ma gwe, wa, so wa gba lo you we petin. Petin mi gba lo you we. Then who do, wa, we can say, "Lele, man, ya." Obo wa la, wa be a reason, eh, with my ma. Emma at all, gbe we don ni ma. Okeke. Okeke ni wa be a ge mi ge, wa be a nota. Wa be a nota wa ke awe mi, because one wa ya we mi na. Yes na, wetin dey vex for? Because say you no fit wind her, because say you no fit use her. Wa be a nota wa ke awe mi die ma. Because emon wa ya we mi die yani. Ema be biyan. Omo na bi ema easy. Eh, averame, averame, abo bo, wala wo, wo ima inya. Omo amo, ema wa gi wa, wa be aka, wa ka be anone. Very, very o Vicky. Nikki, I mean, Nikki Ayo. Wa be ka anota ne ma. Do si oba lo jo vi o ma ve gbe. Ijo ni do avie hian. Ijo ni do ahe, odo alele ya hian, odo a, this thing wey just dey pain me for mind. E no good na. Mo stop this thing so we dey do so. If you wan do juju, nobody dey stop you not to do juju, but do am to yourself. Try to make yourself become somebody. Do am, na yourself you dey do am. No be another woman pikin. Pikin no easy to get. Pikin no easy to get, eh? Pikin wey you don train for many years, ọmọ wa lu ebe yan mu are ọbọ ẹ ma ni a. Ọbọ wa la wowo, abe ri ma wa la, abe ri ma wa bi ji ma. O izo bo ne wa la wowo, ma mu ma wa gbu wa be ka age ne. Wa age e. So bad, eh? So bad, so bad. E no nice, eh? E no nice. E no nice. All those things no be life. You no fit fight person, fight person, fight person to that extent. See the one wey I hear say they dey sign petition, they want to deport person. Why you no go report the person for police station? Better than to say you want deport person. Those one na heart of wickedness. And if you see those people now, they dey play with these people wey they dey talk so. All of them be the same gang. E be the same gang. They are all birds of the same feather. Like when ni bana, when ni na gbon nekere na. Agbon no ma sa lo. Ẹ ma po pe gbeji. Agbon no ma sa lo. Agbon no ma sa lo. Ama we na po pe gbeji. Are iwe gbe very on e ma. Na your town, another person woman, another person pikin picture. Una write him name for back of the picture. Una go put the picture for inside ekpeti oyin wey small. Then why do I wear bo nyanwe? Why do I kind? Why do I talo nyanwe? Why do I win incantation to nyanwe? Ah ah, una get mind sha. Hey yeah. Wa be me mind. Any ni man, that those things no good o. Wetin come be una gain for inside? Wa yi gain iwona. Wetin come be the gain? Like, what is now our gain? Wetin come be the gain? Wetin we come dey gain for inside all these things wey we dey do? Ah, that one don tey na, Sandra. Amen o, Omos. Yawa, where my sister? Man, e no good o. That thing dey very, since morning now we dey think, even my mom go say, my mind sha. Oyo mame. You know wetin parents dey pass through. Well, I mean, we know you do, na you talk. The end shall tell. But now, we need to change. We need to change. That mentality, say you wan pass your neighbor, I wan big pass, I wan, e no get meaning. You no fit big, big, make you go big pass Winfrey Oprah. You no fit. Or make you come go big pass Beyonce. Say I five more, Sandra. You no fit big pass Beyonce. You no fit big. So the best thing for life na to live your comfortable life, enjoy yourself, and be happy. No, not everything they talk on social media. You can't all do it. They don't second give me this. Oh, I mean, women. Ime ime protect phone, ime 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 your hard drive. Wey my hard drive, my show now. Ime iya view your hard drive, if you, you can't, if you lele phone, because the thing, e dey very, e no good for ear. Emma. Emma. Oja feel with here. Oja stop pay gbawe in video, wala go go. It's not nice. Aya mujima, aya vijima, very ma, ya having a problem. E no good now. It doesn't make sense. Doesn't make sense. No, I no want, no be social, that one no be social media thing, eh. That one no be social media. I know why they talk and say no be social media thing, because social media na just to talk, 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 talk. That, those kind of audio na for action. Na for action. Na for action, because if you no do action, people dey inside bondage o. Plenty people dey bondage o. Yeah, we tell you again. Ema dey bondage o. Ema ro. Tomorrow, edita ese. You guys should be prayerful, do things that I don't know. Maham one wa yogo bo, maham one wa wo bo, but when the one wa ya man, wa ya temu. Wa ya temu, Edo Queen. No, you see who love go to, I no gay. Oh, I tell you to. You where I love. Very, very Nikki. Very, very. Any I want out social media, but let's be kind to ourselves. We are all from one speaking state, one language that we dey speak. Why ga we mi that one? Okay, when I we be. Okay, we new ka we dey di mama we da we go. How will I feel? It doesn't suppose why I think. Anyway, why I wear without no shaking every day because wa gwaligo. Iye de wa ya wina ni, e ma wina ya get na o, vere orugo ven bouncing wa. Ya mu ebi ku. Iwe, ivere ozo yigi ya. Wa ve ozo yo wa ve ni. Igo na yo bon wa kwa, ide ne se ba gbona. Igo na yo bon wa kwa, ide ne na ye. Na eba salary na mo ti agba. Salary are o iri ni wa bege vacant, we a mo rion. Your mind go dey sweet you because you labour for the money and your right. You understand? That make am dey sweet you. So I don't want to stay long on this live stream. I don dey stay long. I don almost dey reach. I don dey 1 hour, almost 1 hour, 1 hour 20 something minutes already. We're already staying long already. So thank you guys. So Amore Joseph's burial is coming very soon. Tomorrow I'm going to be on Edo Entertainers blog. Let's talk about it. Some people actually don call me say how they go take donate something, how they go take dash the children something. For me, you know say Igo na my friend. Jetuns na my very good friend. So if, because Jetuns very, very irony, very all need instrument. Only dem in obun anything obi ma be gba ma be di ene no ya be support career music okay. O ma game on o. Ma we ma gwan for like 2 weeks, but I feel he's my friend, and if normal who not see one, or suppose normal who not see one, I'll send him gwan because I know his challenges. I know wetin dey pass through. I know his challenges. I know everything. So that make me dey speak on his behalf. He no send me message o. Where man came on, I mean, but do I go on? But na my friend, and I'm speaking on behalf of my friend. I don still fit reach people wey I fit reach, wey go fit still support am with one way or the other. So pretty o. So tomorrow I'll be on Edo Entertainers blog to talk more about it. The burial is coming up this month, 25th to 30th, and they wanted to do Amore Joseph burial. So tomorrow I'll be on Edo Entertainers blog. We'll talk about it tomorrow, maybe later in the evening. No, tomorrow will be better where everybody go dey house, so that we go fit talk about am. So that we go know wetin we go fit take support my very good friend and our very good brother wey dey sing. Wey dey sing. Pretty, make you leave this audio now. Audio no, that audio no be wetin dey play for live video. Definitely, the end shall tell. So guys, I love you all. Thank you all for staying tuned. Thank you all for watching. God will bless you. For those of you who gave me stars, hey, God will bless you now. Woto woto. Hey, Ebony Glory, good evening, darling. Today I reached 2,000 stars for the first time. Now, now, don't give me challenge now. So my live video now suppose dey. Wow, I really appreciate you now. I really, really appreciate you now. Thank you so much, Omo Rose. I love you too. Oya Wese. Let's do the right thing. Don't hurt people. Don't lie on people. Anything wey you want do person, first reason am to yourself. If na me, how I go feel? Waga reason e very o. Sharon is fine. Me and Sharon will go there tomorrow. We dey actually go sea together tomorrow. We wan go bath for sea. We dey travel out of Italy, go somewhere, go pool. So I love you too, Nikki Ayo. So we dey go there. So we'll definitely do live stream together tomorrow. So lao yagegbege ayaboyenedo. Always think of the thing to me, to yourself. Oh, pretty, you wan become presenter. think am, if this, they do this thing to me, I go like am. To which gift she give to who? To who? Okay, Don VS, she give Don VS gift. I no even know. Na you dey tell me now. Just dey hear. Sandra, thank you for the gift you gave to some Don VS. I no even know. So I just dey hear am so. All right, guys. I'll see you all tomorrow by the grace of God on Edo Entertainers blog, and tomorrow breakfast on Easy Concept, and in the evening on Edo Entertainers blog. Mo we dey wait for wetin our sister say wan come talk about us. Egahe. Mahe. So if we dey wait, we go definitely give am reply woto woto. Ebo dey. You give me, I give you. This 2022 no be time for nonsense. Na time for, if you give me woto woto, I give you woto woto. YouTube, no likes. You people just gave me only seven likes for YouTube. Ah, come on. What's happening, YouTubers? My YouTubers, my YouTubers. I too love una. Wetin dey sup? Una no even give me super chat. Una no even give me likes. I no even see comment sef. Una just dey watch me. Oma o, Akoyo o. Facebookers, thank you for the stars. Thank you all for watching. I love you. God loves you more. God loves you more. Be prayerful. Isi, thank you so much for the stars. Thank you, all of you. I will say Nikki, Wese, Sandra Wala, Wese, Paris, love, thank you. Okay, 400 bottles of water. That's nice. Thank you all so much. Sleep well. Definitely, you too sleep well. I fit get midnight gist too, in case anything come up. Midnight gist we dey. Midnight gist we dey. Oh, I don't know, but depends. Midnight gist we dey, so I can't promise. All right, guys. See you all. YouTubers, bye bye. Facebookers, I love you all. Thank you for the stars. Oh, today una shook my leg with stars today. Today una shook my leg with stars. Una shake me with stars today. 2,000 stars. I never see am before. I go. You go go, you go go. Mama, so when I win your way, who do good today, one may you do another good for am. So I don get my first live video for this month. You guys gave me 2,000 stars. Thank you all so much. All those people when she dey farm for, no say no level. Ah. And dem know the line make dem dey form. Eunice, thank you so much for watching. I don't want to go, but I have to go, guys. Wow, I'm so happy. I'm so happy. Oh. I'm so, so happy. Oh, thank you guys for listening to me. Thank you guys for sending me stars. Thank you for the comments. Thank you for the shares. If you never share this video, please, guys, help me share it. Let it get to other people. See you all much later. Mwah, mwah, mwah. Kisses. Bye bye. Bye bye. Mwah.